Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará nos ta. Oyentenan bon tardi. Felis dia di Boneiru i di mes saludos di nos di parti nos ke Boneiru bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. E tardi nos ta e bek na Vos di Boneiru 94.7 FM awe riba dia di Boneiru 6 di sèptèmber ku ta marka otro dia ku nos lo bai ta nos tin un programa informativo i di konsientisashon i spesialmente riba dia djawe nos kere nos ta kombersá un tiki riba e e parti aki ku ta kaminda ta konmemorá òf kaminda nos ta selebrá e dia di Boneiru ta Kere nos ta bai kombersá basta riba e asuntunan ku ta nos ta kombersá basta riba e asuntunan rondó di e dia, pero tambe riba kosnan ku nos ta kere ta importante pa ta sa òf pa por kompartí di nos di nos punto di bista anto. Pasobra Awe tur sorto di caminda tin tur sorto di speech ten a worde duna awe mi ta kere cu tur sorto di cosnan pero nos tambe tin e mes manera di wak e dia y tambe papia over dje entonces nos ta ta yuda pa baña informe balansa of balansa no baña informe diferente anto ora bo mes por haña mas Angulonan di informashon ku bo por usa pa ora bo ta hasi bo pensamentunan, anto e por duna bo un chèns di wak kosnan tambe di otro un banda, di e banda aya, di e banda aki, di tur banda, anto ri abo ta krea bo mes pensamentunan. Pasobra ripití pensamentu òf djis kana tras di e lidernan ku nos tin aki, ai trese nos kaminda nos ta awe. Djis sigui nan manera karné, nos ta kina sintá e tardi pa e motibu ei wak kon nos por yuda duna otro pensamentunan pa asina por ta nos haña nos mes kaminda un dia den futuro. Sidney, bon tardi, bon bini tei. Bon tardi James, bon tardi oyentenan y tur cu ta sigui nos via e diferente medionan cu tin awendia na disposicion di entre otro Bos di Boneiru. Danki di ta ricibi nos, James, danki pa e invitacion custumbra di tur djaluna. Awe tambe ta djaluna, awe ta un djaluna special. Oyentenan danki di ta ricibi nos, danki di ta claba pa bo e informacion, pasobra esey ta e meta di e programa Nos Berdad. Unda ku bo ke ta riba e isla di Boneiru awe, bo ta un bishitante, Wendy a informá bo ku tin un programa riba djaluna tardi sinku ora, anto bo kier a skucha? Hopi bon, bo ta wèlkòm. Habri oreanan bon, skucha bon loke ta bini dilanti i pa nos fiel oyentenan tambe, unda ku bo ke ta riba e isla ora aki, sea bo ta den outo, kisas bo ta na playa òf kisas bo ta koriendo riba bo motorcycle anto bo tin bo earphone hinká bou di bo hèlm pero den bo orea ta skuchando klabá i ta sigui. Sea ku bo ta pariba e kas, pabou di kas, sea bo ta den kas, asta den baño, pero basta ku bo ta skuchando nos, danki pa esei i tur e otronan ku ta hasiendo hopi esfuerso pa tòg nan skucha e programa, anto sin laga otro sa ku nan ta sigui e programa aki. Danki tambe pa bo esfuerso, danki pa bo sakrifisio ku bo ta hasi. Un saludo pa mi koleganan di OCW. Sidney, danki pa bo ta ei awe riba e dia aki, pasobra awe ta un dia liber. Si. Un dia liber di ofisial. Awe ta un dia liber. Liber, liber di. Pues James awe ta konta. 650, 200, 300%. Mi ta kere awe tin ku e tin ku e tin ku pasa 200%. 200%. Awe ta un ta un dia ofisial, dia fiesta, bo ta komprondé ke men mi ta sinta aki nan ku un smile riba mi kara pa aki rato nos atendé asuntu. Fala bo ta bèrdat. Si. Sí, no, bon. No, di mes awe nos tin e oportunidat di por kombersá riba un dia spesial kaminda tin e atenshon general òf di henter Boneiru ta fihá riba e fecha ku tin dos kos rònt di dje, himno i bandera. Ku ta e komo se simbolonan òf e e kosnan ku ta hopi bia ta determiná òf ta un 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 nashon un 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 nashon eigenlik. Un himno ku bandera ta ta karakterisá nan. Sí, e ta e ta tambe un kompas. E ta duna bo direkshon. Sí. So esei ta importante pa awe nos kombersá un tiki den direkshon i mi a kere nos seti òf ki bo tin prepará? Bo tin. E ta bon, no, manera semper mi tin asuntunan prepará. Anto e asuntunan ta manera ta e dia mes ta skohe nan. Sí, spesial. Manera manera e dia a desaroyá awe e pensamentunan a bo sa manera awendia kosnan ta pop up. Sí, pop up. Awel e pensamentunan a pop up serka mi segun e dia ta desaroyá awe meinta ku e speechnan ku bo tabata papia di dje James, tambe e tema di e dia tambe tur eseinan a trese kuné Ku sierto pensamentunan a pop up mi dilanti, anto e úniko kos ku mi mester hasi ta selektá nan, I pone nan na lugá. Pone nan huntu, nan ta riba mi telefòn, i mi a trese nan pa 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 awe. Ta un dia interesante pa papia di dje, laga mi no lubidá di hasié, esei ta. Desea tur ku ta skucha nos tambe di e forma aki un dushi dia di Boneiru. Si, si, si. Mi no lubida e pida ei. Si, no. Mi a sali kan desea tur un felis dia di Boneiru. Si, e ta un dia ku nos tin un kaminda basta largu. A kanando e dia aki i awe ta un e dia mas e ta nos ta den un riba e kaminda ketu bai i di i e ta un dia ku nos lo no hasi tur esfuerso pa e no wòrdu lubidá òf wòrdu hasi ménos anke ki dia mi a skucha poko komentario mi di e e. James promé ku bo bai einan Mi a risibí tambe un mensahe for di mi isla natal Kòrsou ku a pidi mi pa duna bo nan saludo spesial riba e dia di awe. I ora ta papia di. E palabra libertat, anteor ei e esun ku a manda e mensahe pa mi ta bisa mi hustamente e ora ei un persona bo mester felisitá pa nos ta James Finis. Anteor ei di e forma aki mi ta cumpli tambe kesey. So awe mi tin. Nan ta sigui nan ta sigui e programa sigur. Si, awe mi tin ku awe mi tin ku cumpli ku tur kos, naturalmente, manera semper, pero awe spesial mi tin ku cumpli. Bai peticionnan ku drenta. Sobra maneria manera Doña Elia ta canta tambe mucha manda mi ta. Den e caso aki awor aki mi ta manda. Normalmente mi ta sigui mi propio consenshi. Pero n'e momento aki, dunando e parti aki, dunando e saludo ei. Sí, pasobra ta un dia especial, no sé, Sí, no ta sí, problema. sí, sí, Ta sí. ok, ta ok, ta ok pa, pa, pa por duna, e ta, ta un noticia, of noticia ta algo cu ta di mes ta motiva y tambe ta mustra e, e, e seriedad cu nos a bin ta haci cos aki, cu nos ta hatiendo ta. Haña ku nos ta papiando e kosnan ku nan ta interesá nan i ta nan ta duna nan feedback no. Mi ta kere anto ya danki danki p'e danki p'e esunnan ku a mand'é si pasobra ki dia ei lama pasá awe tambe den un entrevista na na ku un radio di Aruba tambe a bisa nan ta un hipocresia ku e gobierno aki a usa e palabra a usa e e e como se e dicho of e lema unidad e yabi pa libertad anto a bisa a bisa mi a cuminsa mi sa pero asina leu sete cu bo preparando y mi a mande a bisa mi da un berguensa ta un hipocresia. Pa usa un palabra libertad pa un gobierno cu e deputado a mi bisa direct awe pasobra ami no tin problema esey nos ta den un guera aki nos ta den un problema grave como Boneiru esey mi no sta akinan ta esey mi no ta mi no no ta mi no ta como bisa sacrificando haciendo sacrificio sacrificando pa nos sigui e caminda aki pasobra. Nan sistema i wak libertad ta masha masha straño mes. E deputado mes ku a bisa bo por kome pan ku outonomia a papia ainda ku e libertad. Ami sa ku ta ta den ki kuadro nan por nan ta papia komo mandatario. Anto ta tristu, berguensa ku mandatarionan ku a bisa ku bo kome pan ku outonomia papiando di libertad. Sí. Ta ta ami ta bis'é awe, pasobra e tin e koke mi tin bis'é, pasobra si ñoe no bis'é keda saka djende ku nan hari ku nan, hèhè babon, kiko ku nan, e nan no ta bai siña, nan ta bai komprendé ku tin kos ku nan por kambia. Esaki mi a papia kofi ku nan pa nan tin kos ku por kambia, ku bo tin 95% di kos bon hasiendo, pero tin 5% ainda ku por yuda bo kuné. Laga mi bisa 5% mi a purba yuda bo tardi. Bisa imposibel bo papia ku hende kome pan ku outonomia anto awe bo bai bisa nan papia over di libertat kos kosnan ku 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 e e tristesa pa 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 por ta riba nivel ei anto hendenan anto manera nada no pasa manera nada no pasa komo esei normal anto esei ta e problema mas grandi ainda si bo bisa no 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 bo sa laga mi wanta un ratu pasobra pero bo gewoon sali splika un kos ku bo ta komprondé. So libertat ta algu hopi simpel, masha simpel ta, pero ku abo komo mandatario a gewoon a ta gewoon bisa nan na boka grandi ku outonomia bo no por kome ku ahi. Tiene bisa bo tiene bisa bo come himno tampoco bo come come cu bandera bandera no ta traha bandera por haci nada y y ta tipo liderazgo no tin wees aki p'esei nos ta ey pa por lo menos mi ta ey ta esnan leu cu mi por mi por sigui papia mi sigui trece con aki dilanti pasobra e nan aki mi sa cu yu hende no tin curashi di enfrenta nan. Por ta ni personal te pa publicamente, pero a si tin hacié. Nos sa cu tin hende cu a scucha ki nan a bisa y a opina riba nan cosnan. Anto esey a keda ta ta mi cuminsa. Mi tin hacié, mi por laga e bay, mi por laga e bay riba un dia, sigur mi por laga e bay. Bo sete. Bon, riba e loke ku bo ta papiando ei, James, e tema unidat ta. ta e yabi pa libertat. Unidat ta e yabi pa libertat. E ta enserá den dje, naturalmente, e mensahe ku nos tur konosé di grandinan, Union ta hasi forsa. Anto e ta bisa ku unidat ta yabi pa libertat. Pues den unidat ta sinta e posibilidat pa bo haña libertat. Anto manera bo ta puntra bèrdat ta ki tipo di libertat esnan ku a pensa e tema aki pa awe, kua tipo di libertat nan a pensa riba dje? Akaso nan a pensa riba un libertat di dependensia? Por ehèmpel manera nos tin un gobernashon di dependensia aktualmente pa años kaba na Boneiru, ta e tipo di libertat ei nan ta referí na dje? Anto e ora ei mi no tin mester di niun union pa mi yega einan, pasobra nos ta einan kaba. Nos ta na e tipo di libertat ei kaba. Awor, e palabra unidat riba su mes tambe ta hopi interesante pa nos wak. Mi a skucha awe tambe palabranan manera Boneiru liber. Mi a skucha tambe manera hasi bo esfuerso pa defendé Boneiru. Nan ta palabranan ku ta fet bon awe, anto hopi bia riba dianan di dianan di Boneiru bo ta tende nan. Pero ora hende realmente hasi e loke ku e palabranan ei ta bisa, ta komo si fuera nan ta bira enemigu. Ta komo si fuera nan ta un etiketa di enemigu. Bo ta tende varios bia, anto esei ta e loke ku na promé lugá nos ke Boneiru bèk a para p'e, ku ta haña Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní i despues ta e komishon NUCAP. Pues despues ta NUCAP tambe tin e meta ei. Anto bo ta tende hopi bia e mesun comentario, Mi ta kere den e loke. Anto e rinan ta specifica nan nomber tambe, bo nomber. Mi ta kere den e loke cu James Finies ta su tras, mi ta kere den dje, pero e manera ke ta hasi esi mi no ta di akuerdo. Of e manera e loke nan ke sta skirbi tin bia ei kontra sierto grupo mi no ta di akuerdo, pero mi ta kere si den e loke ke ta hasi. Anto eri ami su pregunta, so awe ta mi dia di pregunta. Ami su pregunta interesante ta e ora ei, si bo ta kere den esei, Dikon bo no ta join? Anto por ehèmpel purba indiká kon segun bo ta mihó manera pa hasi e loke ku tantu nos ke Boneiru bèk komo no ke apta. So bo ta kere den dje. Bo ta kere den dje. Dus esei ta importante. Anto papiando di unidat, join, uni, bira mas fuerte. Pero no duna un hende etiket, no purba moda di kibra un karakter, pasobra e ora ei eigenlijk bo ta papia ku dos lenga. Eigenlijk bo ta bisa, de facto, bo ta bisa mi ke e mesun direkshon, Pero e mes, e hende ku ta bayendo e direkshon ei, mi ta kibr'é. Mi no kere, mi ke, mi ta kibr'é. Mi ke mir'é mes. Sí, mi ke mir'é mes. Anto e ta ta masha straño. Meskos ku bo ta tende tambe defendé Boneiru. Anto ora un hende ta defendiendo Boneiru, Bo no ta hañ'é riba niun lista di honor, bo no ta hañ'é riba niun lista pa haña mérito, ningun mérito komo un persona boneriano na Boneiru. Anto mi ta papia awe, pasobra awe ta e dia ku hendenan a haña mérito, hendenan a risibí mérito. Sí, mi ta papia awe. Anto, hustamente hendenan ku ta hasi e loke. Diferente dje speechnan djawe meinta a bisa, hustamente nan ta ekskluí for di e lista ei. Anto rei e ta pone mi pensa ku tin un sierto hipokresia. Nos tin un sierto hipokresia den nos komportashon i den e lokenan ku nos ta hasi i e lokenan ku nos ta bisa ku nos ta para p'e. Mi tin un pregunta mas. Mi a wak awe e presentashon artístiko, mi a hañ'é interesante. Mi no ta bai kalifiká den bon i malu, no ta na ami pa hasi esei, aunke ku mi tin tur outoridat di por hasi esei, pero mi no ta bai hasi esei, e parti artístiko. E tabata interesante un presentashon, anto mi ta mira. Biniendo bek riba e e palabranan unidat etcetera pa logra libertat, whatever e libertat ei ta, mi ta realisa ku e gobierno ku nos tin ta un gobierno ku un ke brasa Hulanda, ta un gobierno ku dos ke ta mas den Hulanda. Anto mi ta puntra. Puntra mi ta puntra. Kon bini no tabatin un meskla di personanan lokal awe den e presentashon? Un meskla di personanan lokal i por ehèmpel otro nashonalidatnan. Of esun Anto europeo, hulandes europeo. prinsipalmente e europeonan Hulandes tambe. europeonan, si. Anto laga nos bisa hustamente esnan ku ta dominá nos papiamentu, pasobra ta masha importante pa presentá awe naturalmente na papiamentu. Anto ora ei, unda e hulandes a keda awe den e aktividat ku nos tabatin? E tabata algu solamente di e hende lokal a presentá su kos? Kla, nos a wak, a gosa, a bati man, bon, nos ta bai prepará pa próksimo aña. Papiando di unidat, realisando ku e porsentahe di personanan lokal ta bahando konsiderablemente miéntras e poblashon ta krese, sabiendo kua parti prinsipal ta yuda e poblashon krese, mi ta puntra, dikon nos no a pensa den unidat e banda ei tambe, anto bini ku e presentashon, por ehèmpel, awe? So nos ta diesun ai kaba brasá, tòg? Dikon ni ainda awe e no a kuminsá? Òf tin ku warda ora e promé partido polítiko hulandes subi esenario lokal, boneriano? Anto kisas e ora ei nos ta bai haña nos ta kana riba tenchi pia bai hasi kosnan ku eigenlik nos no ta deseá. Pregunta. Puntra mi ta puntra. Preguntanan interesante. Ketu bai mi ta puntra. Awe mainta tambe mi a tende, mi a skucha e palabra a deskubrí Boneiru. Ta? Anto ta p'esei nos tin e fecha ei aki. Ta e fecha ku poko europeo A deskubrí. pa kasualidat a laga nos bisa kasi a dal den un par di isla chikitu. Poko europeo, pa kasualidat. E islanan ei tabata ei kaba. E islanan ei tabata tei hopi, hopi, hopi añanan. Nos no ta bisa tal i tal persona o tal i tal kultura a deskubrí Kreador. Nos no ta bisa esei, tòg? Nos no ta tei ora Kreador. A wòrdu deskubrí. No, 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 no. Nos no ta tei ora Kreador a lanta anto kuminsá krea. Nos no ta tei. Pero tòg nos ta papia si di e momentu fei aya. Nos no ta bisa e momentu, e promé momentu ku nos a deskubrí Kreador. Pero. A deskubrí Boneiru. A deskubrí Boneiru. Boneiru ta tei kaba. Anto e indiannan ku tabata move bini e islanan aki, nan tambe ta tei kaba i nan a sigui ku nan bida masha normal. Úniko kos ku a sosodé, a stroba nan trankilidat. Anto ta p'esei fechanan asina aki ta kontroversial. Awor t'esei, Sidney, pa mi kuminsá añadí na bo, kuminsá na bo po, kuminsá ponensianan. Sí. Na ponensianan, so ponensianan ta. Sí. Tòg? Sí. No ta bisa no ta bisa kon kos mester ta, asunta nos ta mas sabi ku yu I mi hende. ta hasi pregunta Ta hasi tambe. pregunta tambe. Pregunta ku ponencia, ku ora bon. Sí. Ta nos ta bin dikta ni disidí kiko mester ta. Ta pregunta ta bèrdat te ora ei, Sí. ta ponencianan ta ku ainan bo ta yega na e poko poko e henter e e e komo se henter e manera ku nan a hinka nos manera di pensa den otro, manera nos ta sigui sigui kosnan manera mester manera nan bisa na holandes nan bisa klakkeloos, nan sa por ta e palabra ku konta, e palabra palabra ku bo por usa. E ta komprendibel si. Djis djis tuma over sin pensa. Si, si, tuma over, nan a bisa Sin asina aki. pensa. Tuma sin pensa. Si, dal bai, nan a bisa esaki asina ta. Por ehempel, ora bo papia asina. Ya mi sa paske bo preocupa ke kosnan ei, pero awor den momento ki den nos historia, ami tambe bisa ku e clear, ami ta wòrdu ke kosnan ke so nos tabata den un proseso, un proseso di emansipashon ku lo a kana tuma su tempu, pero nos lo a sigui. Ami ta wòrdu ke koe katibu tampoko ku makamba, ami ta wòrdu ke konan ei, pasobra konan ta importante, pasobra nos tabata den un proseso, manera tur hende, pero ora ku bo sa draai e proseso bèk, Para e oloshi, bo sa para e oloshi? Anto bek e. Anto bek e. No para eso. Anto draai e bek na diesnuebe kuarenta i sinku of hasta prome ku diesnuebe kuarenta i sinku bo sa draai e oloshi bek. E ora ei mi tin papia over di konan aki pasobra si no nos ta bai komprende otro anto no sigur den kaso aki por ehempel un simpel kos ku nos a apsepta semper a deskubri ta bira un diskushon bek. Pasobra nos ta wòrdu ke tipo di kos ta hei, nos ta bisa, ah, si, ap ook zeef muur, ta mes kon esa, nos ta, kon aki nos ta lesa, nos ta na fe kabes, wie Columbus en, kon esa, Alonso de Ojeda, bla, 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 bla. Americo Vespucci. Americo Vespucci ku Alonso de Ojeda, etcetera, etcetera. Pero awe, Dor ku e diskushon ta birando mas kompliká, nos tin bai bèk einan. Nos tin papia over di e kosnan aki tambe. Ku a deskribí? Dikon bo bisa no deskribí? Pasobra esun ku a skibi e buki ku nan a siña bo na skol ei, tabatin un meta ku e buki ei. Tabatin un meta mas aleu pa siña bo un kos pa por lubidá Kiko tabata tin promé ku Alonso de Ojeda? Pa bo lubidá ku ta tin e boneriano indígeno tabata èsistí promé ku Alonso de Ojeda yega. Paso e boneriano indígeno tabatin derecho. Anto Alonso de Ojeda a bin kita e derechonan efe dje, mat'é. Abusá di nan, anto nan a skibi, nan a Sak'é bai otro kaminda ku ne p'e bai traha duru. Pa riba, pa bou, asi tur sort di kos ku e boneriano kuminsá nativo, indígeno-i, anto pa bo lubidá esei, nan a keda, nan a sòru Pa descubrimiento di Boneiru ta seis di september. Como si fuera e pashent tabata den coma, anto ta e fecha ei el a lanta. El a abri wowo, anto el a cuminsa biba. Cora bon, locual no a bini nada haber ke bandera cu himno, cora bon. No no bruha cu nan bisa James ta contra bandera cu himno, no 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 no. Esaki ta un otro capitulo nos por conversa un tiki dje tambe, pero esaki ta simplemente parti di pa bo lubida kico a pasa. Promé ku seis di sèptèmber dieskuater nobenta i nuebe ku ta? Òf 92, no ta kòrda presis e skibí den buki. Anyway, ke mester di esei ta ora bo ora bo splika ku esei ta abo mira e meta di un storia ku bo kont'é keda ripitié anto ku tempu Bo lubidá kiko tabata realmente e e como se e bèrdat, e bèrdat n'e tempu ei, anto abo bisa, ah si, Boneiru a wòrdu diskubí diesseis sèptèmber. No, nan a usa e fecha ei pa abo, pa siña bo ku bo tin lubidá ku ta esunnan ku a abusá, sakia, mata bo antepasadonan pa hasié manera un fecha festivo. Pa abo, ku ta e desendientenan di di e komo e e holokousto di kolonialismo. Bon, mi a rosea. Bon, James, pa awe mi a trese, manera mi a bisa, mi a trese dos pensamentu ku a pop up durante dia. Anto e promé pensamentu ku a pop up Ta e pensamentu ku ta karga e título Zoya Bandera Zoya Zoya Bandera. Zoya. Broma, balia, waya, zoya, zoya bai bin, kologá na kurá, dak di kas, outo, haltu den palu. Impreshoná mi ku bo kalidat, impreshoná mi ku bo kantidat, intimidá mi ku bo tamaño. Tapa mi boka ku bo kalidat. Hinka bo letra den un bachi nobo. Broma, balia, waya, zoya, zoya bai bin. Di nort pa sùit, di oost pa wèst. Kargá p'e forsa dje bientu fuerte. Ta falta masha poko pa bo viktoria aplastante. Broma, balia, waya, zoya, zoya bo viktoria. Ora nan regla te regla bo bida, kon bo tin ku broma? Ku kua bientu bo tin mag di balia? Kuantu bo tin mag di waya? Ki parti di bo kurpa bo tin mag di zoya i kuantu mester paga pa mira bo zoya? No bin yora seka mi, no bin sklama seka mi, no bin referí na niun folklor di bandera, niun kustumber di kampaña ni niun kultura di elekshon. No bin lamentá Ku bon tabata sa ku ta nan a kologá bo, ku ta nan a hisa bo, ku ta nan a broma, balia, waya i zoya ku bo, ku ta nan a usa bo pa impreshoná, intimidá i silensiá tur sobrá. No bin bisa mi ta un simpel bandera bo ta? Ku bon tabata sa kiko tabata tin tras di e bientu, pasobra un simpel bandera tambe mester sinti e konsekuensia di loke el a zoya p'e. Zoya bandera, zoya. Interesante. Esaki ta un pensamentu mas den e un periodo di elekshon, manera ku bo ta mira e e imágen, ora ku bo ta mira e bista kolorido, si. I por parti awe tambe bo ta sinti un tiki, anke hopi ménos. Pero bo ta sinti si e banderanan aki aya. Mi ta corda cu den un di e speechnan di awe meinta un persona importante a pidi pa den futuro tur cas, tur auto, tur cura, tur edificio por tin un bandera di Boneiru ta waya riba dia di Boneiru. Interesante. E ta interesante pa nos pa nos bai wak. Anto aworate mi a bisa tambe m'a usa e palabra hipocresia, pero tin cosnan hopi contradictorio ta sosode. Anto mi a yega di skirbi tambe un bia prome un di e pensamentonan cu despues cu nos a caba di hinca tur cos Den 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 hinka timon den man di otro. Sí. Despues ku nos a kaba di praktikamente entregá maneho di kultura den man di otro, praktikamente awor nos ta pidi pa e pueblo no lubida su norma y balor, pa e pueblo tin su kultura na pechu, pa e pueblo gosa di su himno i bandera i kanta kasi manera antes nan tabata instruí tur mucha chikitu na skol uit volle borst pa nan kanta te hasta ora nan haña òf te ora ku nan haña kippenvel, ya, kueru di galiña òf kueru di gai pa e mucha hòmbernan. E ta e ta hopi kontradiktorio kon nos ta kon nos ta hinka nos mes mas i mas aden. Anto Anto awor papia over no net awor kontrali. nos ke bai Papia papia over di di hisa bai. identidat etsetera ku nos hasi esaki pa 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 si pa hendenan balorá mas i mas nos identidat. Awor. Anto no ta para ketu na hecho ku e hendenan ei Na kantidat ta bahando i bahando i bahando ta bai, no ta para ketu na e echo ku e hendenan ei tur ta moviendo for di e partinan mas prinsipal di e isla, anto ta bai paden bai skonde. Ha, paden kaminda no tin masha hopi bista, kaminda no tin hopi kos ta sosodé, nos ta schuif schuif bai paden. Pregunta atrobe ku mi tin, James. Awe ta un dia di un atardi di pregunta. Sí, no, pregunta importante. Akaso nos hendenan ta move bai un reservat? Akaso nos hendenan ta moviendo poko poko bai den un ghetto, pa mi usa e palabra ei, ku kisas ta mas komprendibel ku un reservashon, ku un reservat? Akaso t'esei nos hendenan ta hasiendo poko poko anto nos no ta realisando? Ta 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 nos dia bon dia pa reflehá i hasi preguntanan ei sigur Sidney pasobra awe ta un dia di reflekshon sigur. Awor kiko ta hipokresia tambe si ta outoridat òf dignitario manera nan yama nan òf gobernante tin e palabra den nan boka nan por simplemente den mi bista komprende realidat di Boneiru. Realidat di Boneiru ta ku Of realidat ku ku nan a bisa bo pasobra di Boneiru, pasobra nan sa ku tin basta hende ainda e tin e sentimentu, pero e realidat ta di Boneiru por ehèmpel e ban e bandera, e himno tambe pero den kaso ku mi ta hala e bandera un tiki dilanti ta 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 representá bo eigenlik bo bo pueblo su su entidat su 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 manera di sali ta un bandera. Awo e manera di sa ku por ehèmpel riba foronan internashonal por ehèmpel Facebook e bandera di Boneiru bo bo pone mas? No. Men mira asta medionan di komunikashon a hasi post, hendenan ku hendenan a skucha tur dia no, tur dia esunnan mas mas gusta mas skucha mas loke sea tambe moe bisa hende a bisa ei. Ora paso paso ora bo hasi un post riba Facebook un post a pone un artíkulo òf pone algu ku bo skibi e medionan a duna notisia òf kualke kos asina anto tin posibilidat di pone bandera. Pero bandera di Bonaire no ta existi mas riba Facebook. Lo wòrdu kitá. Ken Boneiru su bandera ku nos ta selebrando awey, e ta wò e ta bezig òf nos ta den proseso di wòrdu eliminá tambe pafó di Boneiru ku su dia awe seis sètèmber ku Boneiru pafó ei pafó di e islanan aki e ta nan ta bezig ta kon gum Un gum grandi a ta ta sa gume kite. Si, delete. Delete, gume. Ke meni si bo ke pone bandera di Boneiru, Paga. bo tin un eskoho pasobra Boneiru yama bes. Nan yama e bes awoki, Si. pero nan yama e Bonaire, Sint Eustatius, Saba, nan yama internacionalmente tatu. Anto su bandera bira bandera di Hulanda. Si. Openbaar Lichaam Caribisch Mira, Nederland. anto ta e bandera ku bo haña ta bandera di Hulanda. Anto a mira medionan pone koe riba Facebook gewoon. Ke mende ami ta mi nada kontra di bo, bo tin mai pone kiko bo ke, pero magina bo un dia manera awe asina aki, kon kontradiktorio, hipokrita abo para dilanti papia obe di Boneiru, bandera di Boneiru, anto ora ku bo ta post algu, bo post bandera di Hulanda. Kibandi bo no sa na prinsipio of por ta bo sa, mi sa ku bo a hasi express of dikon, ku tin un diferensha grandi entre bandera di un pais, si, of un isla, un nashon, anto ora bo pone di Hulanda pa representa bo, pasobra ta esei tin riba Facebook, anto otro banda bo bisa di Boneiru hisa bandera, na kina bo bisa hisa tur hende mester hisa bandera. Splika nan e bandera den momento aki ta un bandera ku ta un problema grave pa wòrdu eliminá kompleto. Splika nan esei. No bisa nan hisa e bandera so, bisa nan dikon nos tin bai his'é, anto kiko tin hasi mas banda di his'é. Bisa nan ku nos nos tin bai traha riba un otro aspekto. E kuminsá protestá kontra tur kos ku a busca kita bo entidat, bo bandera fe di bo. No un dia so, tur dia. Pasobra te ora i so, dor di protesta kontinuo, resistensia kontinuo, bo por logra e kambio. Pero si bo laga nan kit'é, anto mañana bo post komo notisia, anto bandera di Boneiru, bandera di Hulanda, Wanneer dje ke wanneer ta koe kens bo bezig kuné of no koe kens bo bezig ku un kos ku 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 bo mes no sea no sa of pa malu bo bezig hasiende. So awe bo koe bandera di Boneiru mañan bo post bandera di Hulanda na Boneiru. Ke meni si bo ke pa bandera di Boneiru keda i nos sigui respet'é i sigui his'é kada aña te kosnan ei bo tin deal kuné protestá. Riba kontra nan no hasié. Si ta bandera Hulanda so tin keda sin poste. Anto asta reklam'é kada bia. Anto e ora bo por bo por komo se bo por komo se evitá di e koki e koki bai pèrdí. E e e e e e e komo se e nifikashon di un bandera. I i e identidat. Identidat di isla. Ke mende ta hopi hopi kos tin kapas pafoi ku nos no sa. Of tin nos ku sa, esunnan ku sa a skondié, a no a papia over dje, pero nos tin di problema bis'é, bai riba Facebook awor ki bai wak ku bo pone bandera di Boneiru, awe di Boneiru ta bandera di Hulanda bo haña. Anto si, pero bandera di Boneiru ta ofisial. Ofisial pa ken? Pa abo ku apsept'é. Bo ta p'e regio Bonaire. Ofisial pa ken? Ofisial pa abo ku a entregá, abo ku a disidí ku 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 e lugá aki bo tin derecho mas pa bo tin bo mes bandera ku bo mes kosnan. Ke men a mi sa si, a mi sigui, si no sigui bai muchu dip riba koki, dal bai ku bo. Mi ta bai pa e siguiente pensamentu ku a pop up. E pensamentu aki ta karga e título Mi ke sa. Anto e pensamentu ta e letra ta fiá i adaptá di teksto di e kantika Mi ke sa di Rudy Plaate. Un kantika di, si mi no ta kiboká, for di añanan ochenta, aña ochenta e kantika ei ta. Mi ke sa. Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira. Aki sinku aña na 2025. Si boneriano tin porogreso o mas pobresa. Si nos ta kontentu k'e kondukta tur parti gabá. Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira si tin dia di Rincon. Dia di bandera i nos himno. Si ainda nos tin auto di luho ta kore of ta hulandes so tin tur privilegio. Mi ke sa, mi ke sa, mi ke sa ta kon Boneiru lo bira si ainda tin number i tambe nos biyechi. Si ainda nos por disfrutá di nos playanan, si ainda Boneiru ta un paraiso di buseo. Mi ke sa si ainda nos tin nos idioma, papiamentu, na bida i tambe den skol. Si ainda Boneiru su nòmber ta Boneiru òf Ku ya el a kambia bira ons Bonaire. Mi ke sa, mi ke sa! Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira aki sinku aña na 2025. Si ainda e boneriano por biba den tur bario riba e isla. Si ainda Boneiru no konosé thuisland. Mi ke sa si ainda Mama Smile ta smile. Si e por biba di su pida penshon. Si ainda e boneriano ta un guia turístiko òf ku e mes, esta e boneriano, a bira un atrakshon turístiko den un reservashon. Mi ke sa, mi ke sa. Fiá i adaptá di teksto di e kantika Mi ke sa di Rudy Plaate. Esaki tambe ta kontené vários pregunta. Mi ke sa. Mi no ke haña rason. Mi no ke haña rason. Pero tin bia bo ta mira moveshonnan den sierto direkshon. Anto e ora ei bo por antisipá. Bo por antisipá sierto asuntu. Bo sa manera den futbòl, James? Ora e portero, ora e portero saka bala, anto e entreg'é na un di su hungadónan di den defensa ku sigui move kuné, anto partié, nan forma e bunita triángulonan, partié, yega medio kampo, anto nan disidí ku nan no ta bula niun di e E e sekshonnan nan keda partié for di e momento ei bo sa kaba ora bo mira e movishon ei bo sa kaba unda e e meta final ta tòg? Bo sa ku e meta final ta pa yega e gol di e kontrapartido tòg? Pues den kasonan asina aki tambe bo ta mira sierto movishonnan awor aki. Si bo habri bo wowo, si bo usa bo wowo, bo ta mira sierto movishonnan awor aki kaba. Por ehèmpel, kuantu hende lokal tin kanti awa? Kuantu hende lokal tin ora nos ta kana malekon pa nos tene nos kurpa den kondishon? Anto ora nos wak e kasnan, kuantu hende lokal tin? Sigui wak. Apart di e tantísimo restaurantnan ku tin riba e liña largu ei, kuantu hende lokal tin ainda ku un propiedat? Ya. Kon nos hendenan ta schuif ta bai paden? Anto unda nan ta bai? Dikon nan ta bai paden? Anto bo ta mira sierto moveshonnan. Anto bo tin ku puntra bo mes unda e moveshonnan ei ta bai. Ku un un porsentahe di habitante lokal nativo ku ta bahando konstantemente. Unda tin e hende E lider, e mandatario ku ta bisa nos tin ku trese un switch den e asuntu aki. Anto nos tin mas boneriano, mas lokal nativo di Boneiru ta biba pafó, entre otro na Kòrsou, na Aruba, na Sint Maarten. Hulanda tambe. I na Hulanda. Pa no lubida, mas tantu nos tin mas tantu ta biba aya òf pafó di Boneiru ku ta bibando riba e isla. Anto si e situashon di e isla berdaderamente a drecha, berdaderamente a drecha, dikon e boneriano lokal no a move bini kas bèk? Òf tin algu ta strob'é ku e por bini bèk kaminda ántes e tabata yama kas. Tin algu ta strob'é akaso ku e no por haña un tereno akinan? Tin algu ta strob'é ku e no por ni drenta ora e pasa na imigrashon? Puntra mi ta puntra. Bo sa kiko ta pret? Puntra mi ta puntra. Kiko ta remarkabel? Mi acorda aña pasá den mester temporada aki mi a bai Kòrsou anto mi a revelá esun di Boneiru anto un pregunta papiando aki un di preguntanan di un di e e medionan mas grandi di Kòrsou mi a hasi entrevista kuné bisa pero ora mi a splika mi bisa pero nan ta bisa ku kos ta bon na Boneiru masha bon mes kico kico pasobra hopi ku Kòrsou ta bayendo Boneiru kuné mi di mi di okay si bo mester bisa mi si Pero dikon e bonerianonan mes no ta bai Boneiru bek ku kos a drecha na Boneiru anto? E koki? Pian e pasá. Anto nan a kuminsá komprendé ta kiko mi a papiando. Ta kos, ta kos, ta kos legítimo. Sí, pasobra Un pregunta mi di legítimo kuné esei kos a ta. drecha asina tantu manera boso kere na Kòrsou, pasobra aña pasá den un atake ta tin riba Kòrsou o esun di Boneiru aki. Sí, sí, Boneiru. sí, sí, sí. Mi nan wak, si bèrdat manera boso mira na televishon ku korant di Boneiru, ku korant di Hulanda, pasobra ta un sistema di propaganda e koe ta. Si ta cos ta drecha pa bo bai bai dilanti Boneiru, dikon e boneianonan no no ta bin bek? Dikon e boneianonan no ta haña posishonnan na Boneiru? Un cos simpel. E ta un cos, e brua tur e asuntu. Ta sey Kòrsou a kambia henter nan panser pensa de Boneiru p'esei mes e nan por a gana e elekshon ku a pasa, pasobra nan a yuda pa nan paga bon tinu ki nan bezig kuné. Pero ta un pregunta ku meresé un kontesta. Dikon e tantísimo bonerianonan na Hulanda? Dikon e tantísimo bonerianonan na Kòrsou kaminda e situashon ta asina malu kompará ku na Boneiru? Dikon nan ta bin Boneiru bèk? Dikon nan no ta bini Hulanda, Boneiru. Anto Boneiru. bin gosa de Boneiru ku a bai asina dilanti. Dikon? Boneiru a bai asina Dikon dilanti. nan ta opta pa keda Of. konforme ku e situashon na Kòrsou? So, anto Kaminda tin. Boneiru ta un paraiso, no? Si, Boneiru bira. kaminda tin mas ku, ya, mi sa, último bia Kasi. dia staatssecretaris a bai, sekretario di estado a bai parti pakete di kuminda, mi a komprondé ku ta un kantidat di 40% tin den un situashon hopi ferfelu, pero e bonerianonan na Kòrsou opviamente nan situashon lo ta hopi bon. No. Tra mi ta puntra. Si si, pa Boneiru sigur e desaroyo ke nan no por yega. Prome ku bo bai, mi ta kere un kos chikitu so. Si. Pa rond af, afronta frio parti di bandera di Boneiru. Si. Ku himno di Boneiru e dia. Lokual ku ami a, por ta mi papia den futuro por esaki si. Pasobra e himno ku e bandera ei. Politiconan mare na patronahe politico, a mi bisa asina awe. Locual cu nos no haci den islanan aki Boneiru sigur, nos no conoce e palabra nation building. P'esey mes e ta un discusion masha complica, p'esey nos ta comprende nada, p'esey nos no sa nada, kita na discusion bandera, wanneer bo bati un bon como sa pensamento riba asunto di bandera ey, si e bandera waya ey. Ta einan nan a bruena nan lugar ku e partido politico ei of e lidernan politico nan partidonan a dirigi nan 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 vision nan bista riba nation building ken sa crea bo mes nacion pasa de cos nan a crea riba patronahe politico vota pa mi mi a yuda bo ke manera ora ku hende bini bandera nan kere mi tin trabao. Mi tin haña fabor, mi tin haña tereno, mi tin haña kiko. Mi tin un serbes. Sí, haña un serbes. Nan ta paga mi koriente, nan ta yuda mi keseki, nan ta basha grijs dilanti mi porta. Tipo kosnan asini. Lubida ku tin un kos mas grandi ku e politiko mester a para p'e i e bandera ei mester a nifiká, ke himno mester a nifiká ku ta nifiká bo nashon Boneiru. Esei ta úniko kosnan ku bo tin ku a tene na tene bo por kome nan, bo por bo por nan por bai traha, nan por hasi kiko, pero t'esei ta bo base. E e e e asuntu ei ku tin mara bo na un kos mas haltu ku abo no por logra awe komo meneer di skol, ta problema bo yunan lo logr'é òf bo nietonan lo bai logr'é komo dòkter. Pasobra nan a birando dòkter awoki. Tantu bal nan bira dokter ta foel, nan por bin Boneiru mas, paso e bandera ku bo a entrega pa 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 loyalidat, pa un voto, pa un pa un kikei. Abo ta kulpabel. Abo ta esun kulpabel p'e. Pasobra te awe ta bo tin nos den koki, anto bo no a siña wendenan kiko ta nation building. Nos tin dos minuut pa seis. Bon. Ami ke finalisá ku e pregunta, Dikon tur e bonerianonan nativo, lokal di e isla aki, di e suela aki, ku ta bibando afó, dikon òf ki dia nan ta bini bèk, Nan kas. konsiderando ku e isla ta bayendo den progreso? Mi pregunta, ki dia e bonerianonan ta bini bèk? Senti un bon pregunta. Di Boneiru, laga tur boneriano pa fo'i Boneiru hasi nan e pregunta, ki dia boso lo bin bèk e isla aki, e isla ku a bira asina bon, asina desaroyá, ki dia boso ta bin bèk bin yuda nos? E ora nos ta spara poko rosea tambe ora mi kere, pasobra nos nos no ta bai kansa pa sigui deal ku e kos aki, pasobra ta pa boso ku a bai fo'i Boneiru bai buska un mihó futuro. Ku boso no por bin bek kaminda e futuro ta asina bon na Boneiru bek. Kon bin? Kon bin? Bon. Oyentenan, nos ta e bek djarason seti hopi danki. Nos ta e bek djarason pa un programa similar. Pasa ainda e sobra di dia dushi Boneiru. Chao. Bon tardi. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, Awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantené nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.